Untuk kesempatan kali ini saya akan membagikan tips gimana caranya supaya bentuk laut cepat ngefur ya. Pertama kita siapkan dulu fur halus ya, yaitu seperti ini. Ini fur leopard yang warna coklat ya. Jadi kita tumbuk halus dulu sampai seperti tepung lah ya, baru kita campur dengan susu bubuk Denko ya. Satu bungkus leopard itu cukup dikasih 2 saset Denko ya. Jadinya seperti ini ya. Ini leopard yang sudah dicampur bubuk susu ya. Sekarang kita tuangkan yang sudah dicampur susu ya. Tuangkan secukupnya ya. Dan langsung kita ambil ini ulat kandang ya. Ulat kandang ini selain aktif, dia akan masuk ke leopard, masuk ke bubuknya tadi. Jadi nanti sama remetuknya dicari ya. Kita langsung taruh aja, nah seperti ini ya. Dicampur, diaduk ya, diaduk. Ulat kandang ini selain aktif, dia akan sembunyi ya di dalam pur. Jadi nanti remetuk laut berusaha untuk mencari ya ke dalam, nggak sengaja nanti pasti tercicipi ya purnya ya. Setelah itu baru setelah terpantau remetuk laut doyan sama pur halus campur susu ini ya, baru kita nanti campur dengan leopard yang asli seperti ini ya, tanpa campuran. Nanti bertahap diperbanyak leopardnya sampai tidak menggunakan susu lagi dan tidak halus lagi ya. Jadi leopard standar ya. Pengalaman saya 3 hari remetuk sudah ngepur ya, pur halus dulu ya, baru nanti bertahap 1 minggu baru bisa pakai leopard standar seperti ini ya. Terima kasih, demikian tipsnya, semoga bermanfaat. Mohon maaf jika ada kesalahan ya. Sampai jumpa di lain kesempatan. Terima kasih.